Akompaña as sesoens plenárias através da Câmara de Municípios. Ah, ok. Depois deve levar as notícias. Primeiro dia da tomada de posse. Agora vamos para Sala de edição. Sala, mais outra sala da rádio e televisão. Vice-Presidente mai? Vice-Presidente. Sekretáriu-Jerál. Vice-Presidente mai. Faz favor. Você como é? Faz favor. Señór Sekretáriu-Jerál. Com licença, com licença. Sekretáriu-Jerál. Por favor. Com licença. Hasai hotu bele sai mai. Tem licença, né? Pode ser, né? Nada, tá com a mão.